baksa borok rok kisa misa amchayo jatigoto bulai toglai ongoi tongo hinoi ereng kotoma piri tongo abo bai hastini tongkachang te bayapcharini halokno derawi tongo Tripura hasteo abo haipate mungkroi joto nangma amchayo naimotang bodol kerak yapri sei tongo lukurokno abotoi ereng kok rokno khnayoi tongna bagoi kobokjago jesa nangsukmani kok tongkhe eba sina hingkhe norokni ganani police stationo sahordi hambai